นะคะจำวงศาของเลข4เลขที่11ค่ะดิฉันนางสาวรัตน์หัดเจียมของเลข4เลขที่23ค่ะดิฉันนางสาวสุชัญญาลิ้มอยู่ม6เลข4เลขที่22ค่ะดิฉันนางสาวลิลาตีรัตน์สุกุลม6เลข4เลขที่17ค่ะคราวนี้นะคะเราจะพาเข้าสู่รายการเมนเดลพาเพอนะคะวันนี้เราจะมาพาทุกคนนะคะมาศึกษาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ค่ะค่ะทุกท่านก็จะได้ทราบเกี่ยวกับการถ่ายทอดพันธุกรรมที่เป็นไปตามกฎเมนเดลแล้วก็ไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลค่ะงั้นตอนนี้เราไปชมการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เป็นไปตามกฎเมนเดลกันเลยค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ These days, scientists know how you inherit characteristics from your parents. They're able to calculate probabilities of having a specific trait or getting a genetic disease according to the information they have from the parents and the family history. But how is this possible? To understand how traits pass from one living being to its descendants, we need to go back in time to the 19th century and a man named Gregor Mendel. Mendel was an Austrian monk and biologist who loved to work with plants. By breeding the pea plants he was growing in the monastery's garden, he discovered the principles that rule heredity. In one of the most classic examples, Mendel combined a purebred yellow-seeded plant with a purebred green-seeded plant, and he got only yellow seeds. He called the yellow color trait the dominant one, because it was expressed in all the new seeds. Then he let the new yellow-seeded hybrid plants self-fertilize, and in this second generation he got both yellow and green seeds, which meant that the green trait had been hidden by the dominant yellow. He called this hidden trait the recessive trait. From those results, Mendel inferred that each trait depends on a pair of factors, one of them coming from the mother and the other from the father. Now we know that these factors are called alleles and represent the different variations of a gene. Depending on which type of allele Mendel found in each seed, we can have what we call a homozygous pea, where both alleles are identical, and what we call a heterozygous pea, when the two alleles are different. This combination of alleles is known as genotype, and its result, being yellow or green, is called phenotype. To clearly visualize how alleles are distributed amongst descendants, we can use a diagram called the Punnett square. You just place the different alleles on both axes, and then you figure out the possible combinations. Let's look at Mendel's peas, for example. Let's write the dominant yellow allele as an uppercase y, and the recessive green allele as a lowercase y. The uppercase y always overpowers its lowercase friend, so the only time you'd get green babies is if you have two lowercase y's. In Mendel's first generation, the yellow homozygous pea mom will give each pea kid a yellow dominant allele, and the green homozygous pea dad will give a green recessive allele, so all the pea kids will be yellow heterozygous. Then, in the second generation, where the two heterozygous kids marry, their babies could have any of the three possible genotypes, showing the two possible phenotypes in a 3-to-1 proportion. But even peas have a lot of characteristics. For example, besides being yellow or green, peas may be round or wrinkled. So we could have all these possible combinations: round yellow peas, round green peas, wrinkled yellow peas, and wrinkled green peas. To calculate the proportions for each genotype and phenotype, we can use a Punnett square too. Of course, this will make it a little more complex. And lots of things are more complicated than peas, like, say, people. These days, scientists know a lot more about genetics and heredity, and there are many other ways in which some characteristics are inherited. But it all started with Mendel and his peas. ค่ะจากคลิปนะคะที่เราได้ดูกันแล้วเราก็จะได้ทราบถึงอะลีลว่ามีลักษณะเป็นยังไงโดยวัยใหญ่แสดงถึงอะลีลเด่นส่วนวัยเล็กแสดงถึงอะลีลด้อยค่ะจากคลิปนะคะที่เราได้ดูกันไปแล้วเราก็จะได้ทราบถึงจีโนไทป์ก็คือยีนที่อยู่กันเป็นคู่ค่ะโดยในคลิปจะแสดงถึงวัยใหญ่ก็คือเป็นโฮโมไซกัสส่วนวัยใหญ่วัยเล็กคือเป็นเฮตโรไซกัสค่ะซึ่งจีโนไทป์รูปแบบต่างๆนี้จะทำให้เกิดลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันเรียกว่าฟีโนไทป์ซึ่งเกิดทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อยค่ะจากการศึกษาค้นคว้าของเมนเดลพบว่าลักษณะเด่นและลักษณะด้อยของถั่วลันเตามี 7 รูปแบบดังรูปที่แสดงนี้ค่ะโดยเราสามารถคำนวณตามหลักความน่าจะเป็นได้จากการสร้างตารางพูนเนตสแควร์โดยการนำจีโนไทป์ของพ่อและแม่มาคอร์สกันค่ะต่อไปเป็นคลิปวิดีโอแสดงการถ่ายทอดพันธุกรรมซึ่งไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ What do snapdragons, human height, and speckled chickens have in common? Well, they are easily identified as non-Mendelian traits. By non-Mendelian, we mean that, genetically, they are rule breakers. They don't follow the regular Mendelian rule that having a dominant allele means the dominant trait will show. Remember in our guinea pig video, having a dominant allele represented by a capital H meant that the guinea pig would have hair?
Only if there was no dominant present, a genotype of little h, would there be a hairless guinea pig. Well, that's a Mendelian trait. But what we're going to cover now is when these traits are non-Mendelian and they don't follow these basic rules. So let's first start by snapdragons. We confess that when we heard this word, we thought they were some really amazing kind of creature. Well, they are amazing, but they're flowers, so I don't know, that's not exactly what we envisioned. Well, in snapdragon genetics, there can be 3 phenotypes: red, white, or something in between, pink. It's called incomplete dominance. In incomplete dominance, the dominant allele is not completely expressed when the recessive allele is around. There isn't really a clear dominant allele. If you cross a red flower, and we're going to write it here big R, and a white flower, little r, you are going to get offspring that are big R, little r. But unlike a Mendelian trait, if this is incomplete dominance, that big R allele is not completely expressed when the little r is around. So big R, little r in this case is pink. If you cross 2 pink flowers, big R, little r, like shown in this Punnett square here, you can get offspring that are red, white, or pink. Incomplete dominance is different from codominance. Codominance, like a co-worker, that prefix co should make you think together. They work together. The alleles, that is. For that reason, we like to use different letters entirely to represent the alleles. There is a codominance involving color in some types of chickens. Take a look at this Punnett square. If you cross a black chicken, represented here by BB, and a white chicken, represented here by WW, all the offspring here are BW. BW chickens are both black and white. They're speckled. See, both traits show up. This is the essence of codominance. And you know, what's more awesome than a speckled chicken? Well, except for those silky bantam chickens. By the way, you will find that many people use different formatting for incomplete dominance and codominance. Some people like to use different letters entirely for incomplete dominance, and some people don't. Some people also prefer to do exponents with codominance, and some people don't. Formatting aside, when you're solving these Punnett squares, since we find this really does vary from classroom to classroom, the real concept is that in incomplete dominance, one allele is not completely dominant over the other, so you see this almost in-between phenotype. In codominance, both alleles are expressed. ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการถ่ายทอดพันธุกรรมที่ไม่เป็นไปตามแบบเมนเดลนะคะงั้นเรามาสรุปกันอีกรอบดีกว่าค่ะอย่างแรกนะคะคือการข่งไม่สมบูรณ์นะคะหรือ incomplete dominant ค่ะ incomplete dominant เนี่ยก็คือการที่ยีนเด่นไม่สามารถข่งยีนได้อย่างสมบูรณ์นะคะเมื่อแสดงลักษณะออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาร่วมกันค่ะเป็นกลางๆเช่นสีของลิ้นมังกรนะคะที่ยีนเด่นเป็นสีแดงยีนด้อยเป็นสีขาวนะคะแต่พอมาข่งร่วมแล้วเนี่ยกลายเป็นสีชมพูค่ะค่ะต่อไปจะเป็นการข่งร่วมกันหรือว่าโคโดมิแนนนะคะเป็นการถ่ายทอดลักษณะที่ไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลโดยที่ยีนทั้งสองยีนเนี่ยจะไม่สามารถข่งซึ่งกันและกันได้ทำให้แสดงลักษณะทั้งสองอย่างเนี่ยออกมาพร้อมๆกันยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเลือดระบบ AB ค่ะอย่างกลุ่มเลือด AB นะคะก็จะมีอะลีน A กับ B ซึ่งจะแสดงลักษณะออกมาเท่ากันค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการของเรารายการของเราขอลาไปก่อนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ